Halo guys, di sini ada Imailaf berisi kamar. Ini aku turunin rokok-rokok ya, karena aku mau pesta guys. Aku beresi dulu, baru aku pindahkan ke tempat lain. Udah selesai, kita mau beresi kamar berantakan. Udah selesai kamar, kita mau beresi pertelekungan. Tuh udah bersih guys. Sebelum ini aku mau lipat jilbab satu. Cantul kan? Kamu nyapu guys. Siap nyapu ya guys. Kamu isi minum, biar nanti kalau tengah malam kalau mau minum jangan ambil minum lagi. Setelah kita percepat, tutup dulu ya guys, botol minumnya. Kunci, tutup pintu. Udah siap, kita buka lagi, tutup lagi. Tapi kita mau ke kamar, naruh bobo. Bye bye. Assalamualaikum.